Juče je ono, nestade ovdje struje, to ti ne znaš, nis naviko da nestane struje, ali to malo nestalo, jebi ga. I tako neke stvari se dešavale, a vidi ovo šta se desilo, ne možeš da ti vjeruješ ovaj nekad neke stvari, kad se ovako dese, viš će reći nekom, a to ti lažeš i šta ja znam. Sad bio ručak, rekao, hajde moram ja ići popodne nešto raditi oko tri, ono fino stavili onaj što kažu prva liga ručak seljački, znači krompir, meso, urerni se peče, čeka salata, čeka ovo, čeka ono, trljaš ti ruke da to spucaš i da ideš dalje, znaš. Ne znam, negdje treba ići za tri, pola četiri, ne znam, nija, u tri ono pogledavamo urernu, drž, ne daj, ma ništa, ono kako stavio, kontaš, jeo, šta je ovo, imao struje, ima struje, rekao, nije tako rano nestala, ovaj, crkla rerna, ne valja grijač, ono meso, samo se nešto ko bari se, ko kuha se, e, rekao, jebote, čim se ti na nešto nameračiš, ne mreš ti ni osnovno imat, kad se nameračiš, ono odmah nema, ili nešto te zajebe u životu, i to ti je čudo jedno, na malim stvarima, a i kad te zajebu, uzmeš loto, pa ne dobiješ milion, haj, jebi ga, šta će to valja dobit, ali kad te ovako, e, ništa. Razgulim ja, odo ja neku bananu pod ruku, ono sam ne jedem se više koliko sam se ono što kaže sjebo, mjesto da se najedem pa fino ići rad, nešto nekoliko sati imao nekog posla. I hajde, razgulim ti ja, moram do te apoteke i od ovih preparata nešto da podignem ove ljude što spašavam, što kažu da im ovo dam, da im prodam, da platim, više ne znam, sav sam ja smušan. Ulazim ja tu unutra, oni moji džesale šta ima. Evo ovdje ovo ti uzmi sredi, drž, ne daj, ovdje kaže nešto vamo, a ko da uzmeš? Šta čovjek uze, šta ima ono, ja sam namrko, znaš šta ja znam. A tamo iza pulta, skroz hrane, znaš šta, ko salata, donio neko neki, pošto ovaj Egipćanin, tu glavni, donio neko Middle Eastern te kuhinje, jo, ja to obožavam, isto slično nama meso, krompiri, pite, ovo ono, ma nema šta tu nije bilo. Ja sve okrećem, gledam na nije kakva skrivena kamera, jebote, nije tu hrane bilo, ne pamtim, tu se lijekovi tuše i šta ja znam šta se sve ne radi, odjedan put neke hrane, pa se sve okrećem, pa se štipam, pa je li ovo moguće, da baš kad je meni pukla rerna, da vamo me čeka neka hrana. Te ja uzem, a nisam mogao vjerovat, sve gledam, rekao, ima li kakvi kamera, znam one security kamere, rekao, jebi ga, ako je to, nema veze, ja pipne meso i jebi ga, salata, salata je, pa ti španja, uzmem ja to sebi, hajde razguli, moram ići, onako se tu nešto zapričali, da to odnesem, čekaj ljud, neki će mi pomrijet, mislim se, ja najesta, oni umrije tamo. I ja to pokupim, platim što trebam plaći, što ne trebam, ne znam, nija vas da sam nešto tu, ja kraći, kad god ode majke moje, ode što zduže, ti skraći u lovi, primijetio sam da sam ja kraći, valjda ne kažu ono, kad ti stariji, ti se smanjuješ, kupova vas da pantole 36, 34 i u Sarajevu, od jedan put sad, 36, 32 mi taman, pa jebote, skrati se i ja, pa ne znam šta je ovaj, ne mogu više ni koše igrat, zato i fudbala igram, sam kraći. E, tako ti je to, neke stvari su se dese, pa barem i tako te minimalne, da neko neku hranu dadne. Ajde, jebi ga, zuvar im je kog sam ja života spasio ovdje i na Kubi i svuda, ne pitaj, neću da se hvalim. Tako da, ovaj, i mene neko spasi, barem za ručak, da ne budem gladan. Eto, to ti je to, ovaj, se desilo nešto lijepo. Treba da se desi, eto, desio se, dobio ja besplatan ručak, sam da sad ovog Kineza nekog ne spucam, pa da njega spasim, da se ne pati u životu. Eto, dobro je, nije Kinez krenuo. Eto, to ti je sve za sada, pa se čujemo.